Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Polri bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Semoga Anda yang belum subscribe channel kami sudi untuk mensubscribe channel ini. Dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada Anda yang sudah subscribe dan juga kepada Anda yang support channel ini. Guys, kami juga ingin nyatakan pada Anda, terutama Anda yang baru menonton channel kami ini, terdapat 300 video di channel ini. Sebagian daripada cerita artis-artis Bollywood yang Anda usulkan, sebenarnya telah pun kami buat videonya. Sementara para artis atau personality Bollywood lainnya yang belum kami buatkan videonya, mohon kesabaran Anda. InsyaAllah kami akan buatkan juga video tentang mereka. Terima kasih sekali lagi kerana menjadi penonton setia channel kami. Guys, kami akan sambung pembicaraan tentang aktris Karisma Kapoor bagian yang terakhir dalam video ini. Seperti yang kami nyatakan dalam video sebelum ini, umum hanya mengetahui bahwa Karisma pernah bertunangan dengan Abhishek Bachchan. Namun pertunangan itu terputus dan akhirnya Karisma berumah tangga dengan pria bukan insan filem. Karisma memasuki industri Bollywood dalam usia remaja. Dia berdepan dengan kenyataan pahit bahawa kedua orang tuanya hidup terpisah walaupun tidak bercerai. Sebab itu Karisma cukup menjaga hubungannya dengan mana-mana pria agar tidak terlibat dalam kisah cinta yang mungkin akan mengecewakannya. Namun setahun setelah memasuki industri filem Bollywood, iaitu pada tahun 1992, Karisma menandatangani kontrak membintangi filem yang berjudul Jigar. Pasangannya dalam filem itu ialah aktor Ajay Devgan. Tanpa diduga, Karisma menjadi rapat dengan Ajay ketika mereka menjalani syuting filem itu. Setelah selesai syuting filem itu, mereka kembali dipasangkan dalam filem-filem seperti Suhag, Dhanban dan Sargam. Keadaan ini menyebabkan Karisma dilanda asmara terhadap Ajay. Namun ketika itu Karisma masih menyembunyikan akan kisah cintanya dengan Ajay. Bila ditanyakan oleh para wartawan, Karisma hanya mengatakan dia dan Ajay berteman baik. Karisma hanya menikmati kebahagiaan sementara saja bila akhirnya dia mengetahui bahawa Ajay juga sebenarnya menjalin hubungan dengan aktris Raveena Tandon. Ajay memberikan alasan bahawa dia memang sebelumnya menjalin hubungan dengan Raveena. Namun semenjak Karisma datang dalam hidupnya, dia sudah memutuskan hubungan dengan Raveena. Turut diinfokan hubungan antara Karisma dan Ajay berlangsung selama 3 tahun. Pada tahun 1995, Ajay menandatangani kontrak untuk membintangi filem berpasangan dengan aktris Kajol. Walau Ajay masih berpacaran dengan Karisma Kapoor, dia mulai menjalin hubungan dengan Kajol. Hal ini menyebabkan Karisma terlibat dalam cinta segitiga dengan Ajay dan Kajol. Akhirnya Ajay memilih untuk bersama Kajol dan dia memutuskan hubungannya dengan Karisma. Ajay kelihatan serius dengan Kajol dan akhirnya mereka berumah tangga pada tahun 1999. Berbicara tentang affair Karisma Kapoor, di satu ketika dia pernah dikaitkan dengan pembuat filem David Dhawan yang merupakan ayah kepada aktor Varun Dhawan. Pasalnya Karisma banyak membintangi filem yang dibuat David. Bahkan hampir ke semua filem yang dibuat David dan dilakonkan Karisma meledak di pasaran. Namun tentang hubungan istimewa antara Karisma dan David memang tidak terbukti. Karisma juga digosipkan menjalin hubungan dengan aktor Govinda. Pasalnya Karisma juga banyak berlakon bersama dengan Govinda. Selain dengan Govinda, Karisma juga digosipkan menjalin hubungan dengan Salman Khan. Dengan Salman pun Karisma banyak berpasangan dalam filem. Turut diinfokan setelah berpisah dengan Ajay Devgan, Karisma mulai menjalin hubungan cinta dengan Salman Khan pada tahun 1996 sewaktu kedua-duanya terlibat syuting filem yang berjudul Jeet. Namun diberitakan hubungan mereka itu hanya sementara dan keduanya berpisah sejurus setelah selesai syuting filem itu. Namun sewaktu berbicara dalam satu show yang berjudul Entertainment Kirat at Night Limited Edition, Karisma mengatakan Salman Khan itu lebih berhubungan rapat dengannya berbanding dengan adiknya Kareena. Kata Karisma, dia bersahabat baik untuk tempoh yang lama dengan Salman. Dan kata Karisma selanjutnya, Salman selalu menganggap Kareena seperti adiknya sendiri. Pada tahun 1997, Karisma yang sepertinya lelah dalam menjalani hubungan dengan para insan filem di Bollywood
mulai berkenalan dengan Abhishek Bachchan yang muda beberapa tahun dari dirinya. Mereka dikatakan bertemu di resepsi perkawinan sepupu Karisma, Nikhil Nanda, yang ketika itu berkahwin dengan kakak Abhishek iaitu Shweta Bachchan. Nikhil Nanda adalah anak makcik Karisma. Ibu Nikhil adik ayah Karisma yang bernama Ritu Kapoor. Hubungan Karisma dan Abhishek juga direstui oleh keluarga masing-masing. Karisma dikatakan menjalin hubungan cinta selama 5 tahun dengan Abhishek. Pada waktu itu Abhishek belum lagi menjadi aktor di Bollywood. Maka kisah cinta antara Karisma dan Abhishek terselamat dari pengetahuan umum. Kelihatannya keluarga Karisma ingin memberikan kesempatan terlebih dahulu kepada Abhishek Bachchan untuk menjadi pelakon di Bollywood. Abhishek hanya memulai debunya di Bollywood dengan membintangi filem Refugee yang rilis pada tahun 2000. Dia justru berpasangan dalam filem itu dengan Kareena Kapoor, adik Karisma. Bahkan Kareena diberitahu memanggil Abhishek dengan panggilan Jiju yang bermaksud abang ipar. Pada tahun 2002, sewaktu sambutan ulang tahun kelahiran aktor Amitabh Bachchan yang ke-60, Jay Bachchan mengatakan kepada media bahwa anaknya Abhishek resmi bertunangan dengan Karisma Kapoor. Bahkan Jaya memperkenalkan Karisma ketika itu sebagai calon menantunya. Pada waktu itu sepertinya telah terpampang nyata akan penyatuan dua klan yang terkenal dalam industri film Bollywood, yaitu Kapoor dan Bachchan. Namun apa yang terjadi 4 bulan setelah pertunangan itu diumumkan, justru yang terdengar ialah pertunangan itu terputus. Tidak ada alasan yang diberikan kenapa pertunangan itu terputus. Baik keluarga Kapoor maupun keluarga Bachchan mengunci mulut mereka. Hingga ke saat ini memang tidak pernah dinyatakan secara resmi kenapa pertunangan antara Karisma dan Abhishek itu terputus hingga menyebabkan hubungan antara keluarga Bachchan dan Kapoor menjadi kurang baik. Hanya berita-berita yang tidak resmi yang beredar kenapa pertunangan itu putus. Menurut berita tidak resmi itu, ibu Karisma, Babita, yang memutuskan pertunangan itu. Ketika itu Karisma adalah seorang bintang terkenal, sementara Abhishek yang baru memulai karirnya di Bollywood terlihat struggle. Hampir semua filem-filem lakonannya gagal di pasaran. Tidak hanya itu, keadaan keuangan Amitabh Bachchan juga sedang goyah ketika itu kerana kerugian yang dialami oleh company milik Amitabh Bachchan, yaitu ayah Abhishek Bachchan. Memang diketahui umum bermula tahun 2000 itu Amitabh kembali aktif berlakon setelah berhenti seketika di penghujung tahun 90-an. Tidak hanya itu, Amitabh juga sanggup menjadi host program TV Who Wants to Be a Millionaire. Dia memerlukan pendapatan yang tetap ketika itu dan show TV inilah yang telah menyelamatkan keuangan keluarga Bachchan. Babita yang mengalami sendiri keperitan hidup kerana bergantung kepada suaminya sebagai aktor tidak mahu anaknya Karisma melalui keperitan yang dialaminya. Babita dikatakan meminta kepada Amitabh Bachchan untuk memberikan jaminan keuangan kepada anaknya Abhishek demi keselamatan masa depan anak Babita sendiri, yaitu Karisma Kapoor. Oleh kerana keluarga Bachchan gagal memenuhi permintaan Babita inilah, maka pertunangan Karisma dan Abhishek dibatalkan. Mungkin kerana malu akan keadaan itu, maka kedua-dua keluarga tidak memberikan alasan akan putusnya pertunangan itu. Tidak lama setelah pertunangan Karisma dan Abhishek terputus, Babita menemukan seorang lelaki kaya yang dirasakannya sesuai untuk anaknya Karisma, dan Karisma berumah tangga dengan lelaki yang bernama Sanjay Kapoor itu pada bulan September 2003. Guys, setelah Karisma dipaksa oleh ibunya untuk berpisah dengan pria yang dicintainya, Karisma juga berhasil diyakinkan oleh ibunya untuk mendirikan rumah tangga dengan seorang pria yang langsung tidak pernah dikenalinya. Hanya saja pria itu mempunyai harta yang banyak. Menurut info ibu Karisma, yaitu Babita, yang mengaturkan pertemuan antara Karisma dan pria yang bernama Sanjay Kapoor, seorang bisnesmen kaya yang berpangkalan di Delhi. Sanjay Kapoor merupakan seorang duda. Dia pernah mendirikan rumah tangga selama 2 tahun dengan seorang desainer terkenal yang bernama Nandita Mahtani. Menurut sumber, hanya 10 hari setelah perceraian resmi antara Sanjay dan Nandita terjadi, maka beredar pula berita yang mengatakan Sanjay akan segera mengawini aktris Bollywood terkenal
Karisma Kapoor. Karisma dan Sanjay berkahwin pada tanggal 29 September 2003 dan semua acara dan resepsi perkawinan dilangsungkan di Banglo Krishna Raj di Mumbai yang dihadiri oleh sebagian besar kalangan industri film Bollywood kecuali keluarga Bachchan. Mengharapkan panas hingga ke petang, rupanya hujan di tengah hari. Begitulah nasib rumah tangga Karisma Kapoor dan suaminya Sanjay Kapoor. Perkawinan mereka tidak bertahan lama. Keretakan mulai terlihat dalam rumah tangga mereka bila pada tahun 2010 mereka mulai hidup terpisah. Hasil perkawinan Karisma dan Sanjay, mereka mendapat sepasang anak yaitu Samaira dan Kian. Samaira dilahirkan pada tahun 2005 dan Kian dilahirkan pada tahun 2010. Setelah kelahiran anak kedua mereka, rumah tangga Karisma dan Sanjay mulai bergoncang. Karisma membawa kedua-dua anaknya keluar dari rumah mereka dan kembali ke rumah ibunya di Mumbai. Karisma dan suaminya Sanjay berbalas serangan di media-media dan juga di platform sosial media masing-masing. Kedua-dua mereka menuduh pasangan mereka yang tidak baik. Setelah melalui saat-saat seperti ini untuk satu tempoh waktu, akhirnya mahkamah mengesahkan perceraian Karisma dengan Sanjay pada tahun 2016 lalu dan mahkamah juga memberikan custody atau hak penjagaan anak-anak mereka kepada Karisma. Tanpa disedari oleh Karisma dan suaminya Sanjay, mereka berdua telah mengekspos sebab-sebab perceraian mereka kepada umum di saat mereka berbalas kenyataan yang disiarkan di media-media ataupun yang mereka sharing di sosial media masing-masing. Yang pastinya keruntuhan rumah tangga mereka kerana kedua belah pihak tidak mau mengakui kelemahan masing-masing. Sanjay menuduh Karisma sanggup menjadi istrinya kerana hartanya dan dia ketika itu mencari kekuatan baru setelah pertunangannya dengan Abhishek terputus. Sementara Karisma pula menuduh Sanjay berselingkuh di belakangnya dengan wanita yang bernama Priya Shahdev yang sekarang ini memang menjadi istri Sanjay. Kata Karisma lagi, Sanjay dan Priya menjalin hubungan cinta di saat Sanjay masih lagi resmi menjadi suami Karisma. Tidak hanya itu, bahkan Karisma juga membuat tuduhan bahawa suaminya Sanjay dan ibu mertuanya turut menyiksanya secara mental dan fizikal. Karisma menambahkan Sanjay Kapoor itu merupakan seorang penagih sejenis dadah atau drugs. Setelah resmi bercerai, Sanjay dan Karisma telah move on dalam hidup masing-masing. Sanjay berumah tangga dengan wanita pujaan hatinya Priya Shahdev pada tahun 2017, hanya beberapa bulan selepas dia dan Karisma resmi bercerai. Begitu juga dengan Karisma yang diinfokan menerima cinta baru dalam hidupnya. Setelah resmi bercerai dengan Sanjay, Karisma dikatakan menjalin hubungan cinta dengan Sandeep Toshniwal yang merupakan seorang bisnesmen yang berpangkalan di Mumbai. Dalam pesta-pesta yang dihadiri oleh Karisma atau sekadar makan malam, Karisma pasti dilihat bersama dengan Sandeep Toshniwal. Sebenarnya tidak ada masalah dalam hubungan cinta antara Karisma dan Sandeep, namun kenapa mereka tidak berumah tangga? Hal itulah yang sebenarnya menjadi masalahnya. Menurut media IB Times, kisah cinta antara Karisma dan Sandeep berakhir bila Karisma menolak ajakan Sandeep untuk berkahwin. Karisma seperti trauma dengan perkahwinan. Dia memberikan alasan ingin fokus dengan membesarkan anak-anaknya dan dia tidak mau fokusnya terganggu kalau dia berumah tangga lagi. Walaupun Karisma sudah jarang-jarang berlakon dan dia pula seorang janda tanpa suami, namun sebenarnya Karisma memiliki keuangan yang kukuh. Sewaktu bercerai dengan suaminya Sanjay, Karisma mendapatkan banyak alimoni atau harta pencarian dari mantan suaminya. Karisma diberikan rumah milik ayah Sanjay yang ditaksirkan berharga jutaan rupiah. Mantan suaminya Sanjay juga diperintahkan mahkamah untuk memberikan bond atau jaminan sebesar 14 crore rupiah untuk anak-anaknya. Bond ini memberikan interest bulanan sebesar 10 juta rupiah. Selain itu, Karisma juga dinyatakan sebagai pemilik jualeri atau perhiasan yang diberikan Sanjay dan keluarganya sewaktu mereka berkahwin. Sanjay juga diperintahkan mahkamah untuk memberikan nafkah bulanan kepada kedua-dua anaknya di bawah jagaan Karisma. Karisma bukanlah janda yang kaleng-kaleng. Dia merupakan seorang janda yang memiliki harta yang banyak. Karisma yang merupakan salah seorang aktris yang menerima bayaran yang paling tinggi di Bollywood pada zamannya dahulu juga dikatakan pandai menabung. Menurut Republic World, kekayaan Karisma ditaksirkan berjumlah sekitar 12 juta dolar Amerika.
Karisma dilihat melalui semua proses yang perlu dijalani oleh setiap manusia, terutama yang dilalui oleh seorang wanita. Dia bermula dengan seorang gadis berusia 16 tahun yang naif yang memasuki industri filem Bollywood dan kini menjadi wanita dewasa yang matang berusia 48 tahun yang juga merupakan seorang ibu tunggal atau single mother yang membesarkan kedua-dua anaknya. Karisma boleh dianggap diva yang selalu menyembunyikan kesedihannya di sebalik senyumannya. Guys, berikut fakta-fakta tentang aktris Karisma Kapoor. Selain menjadi aktris terkenal, Karisma Kapoor juga terkenal dengan kerja-kerja sosial yang dilakukannya untuk membantu masyarakat. Karisma turut membantu aktor Salman Khan untuk yayasan sosial yang diwujudkan Salman yang bernama Being Human Foundation. Pada tahun 2005, Karisma menyertai beberapa bintang Bollywood membuat persembahan dalam Health Telethon Concert untuk mengumpulkan dana bagi membantu korban gempa bumi yang melanda India pada tahun 2004. Sementara pada tahun 2010, Karisma bersama dengan Salman Khan dan beberapa bintang Bollywood lainnya memperagakan pakaian yang juga bertujuan mengumpulkan dana. Karisma juga dilantik menjadi duta untuk Pinkathon 2012 yang bertujuan menyedarkan masyarakat akan bahayanya kanser payudara. Sementara pada tahun 2013, Karisma bersama-sama dengan aktris Priyanka Chopra menyertai kempen untuk memberikan penyuluhan kepada gadis-gadis India akan hak mereka. Karisma juga tercatat menjadi antara selebriti India yang banyak mengendorse produk-produk terkenal seperti Kellogg's, Crescent Lawn, Admix Retail, Danone dan Garnier Color dan lain-lain lagi. Karisma Kapoor merupakan selebriti Bollywood yang pertama mengendorse Coca-Cola di India. Dia juga merupakan wanita yang pertama berlakon iklan sabun Lux untuk pasaran internasional. Karisma juga sering diundang untuk fashion show dan memperagakan pakaian oleh desainer terkenal seperti Manish Malhotra, Arpita Mehta, Vikram Patnis dan lain-lain lagi. Di kalangan media India, Karisma dikenal sebagai sosok yang bersahabat dan mempunyai energi yang besar. Kecantikannya ditambah lagi dengan persembahan yang mantap sebagai aktris filem dan kerja-kerja sosial menjadikan dirinya sebagai ikon style. Karisma dinyatakan sebagai di antara aktris Bollywood yang meninggalkan impak mendalam. Dia kelihatan serius menekuni karyanya sebagai aktris filem dan dia harus membayar mahal untuk menjadi aktris filem dengan mengorbankan alam persekolahannya. Seperti yang kami katakan sebelum ini, dia berhenti sekolah untuk menjadi aktris ketika berusia 16 tahun. Karisma muncul dalam lebih daripada 50 judul filem dan sebagian besar filem-filem lakonannya menjadi super hits. Sebagai seorang aktris, Karisma juga terlihat melakukan transformasi pada dirinya supaya menjadi lebih cantik dan menawan. Memang terlihat perbezaan dalam penampilan Karisma bila dibandingkan ketika dia mula-mula memasuki industri filem Bollywood dulu. Fakta lainnya, Karisma bukanlah pilihan yang pertama untuk membintangi filem Raja Hindustani yang telah memberikan award pelakon wanita terbaik dalam anugerah Filmfare. Sebenarnya Aishwarya Rai yang ditawarkan membintangi filem itu ketika projek filem ini baru bermula. Namun Aishwarya menolaknya kerana dia sedang sibuk mempersiapkan diri untuk bertanding Miss World. Karisma juga bukan pilihan pertama untuk melakonkan watak Nisha dalam filem Dil To Pagal Hai. Watak Nisha itu pertama sekali ditawarkan kepada aktris Ravina Tandon. Setelah Ravina menolak, watak itu ditawarkan kepada Juhi Chawla, Kajol, Manisha Koirala, bahkan Shilpa Shetty. Namun sudah rezeki Karisma membintangi filem itu menjadi box office dan Karisma memenangi anugerah Filmfare dalam kategori pelakon pembantu wanita terbaik. Sebenarnya guys, Karisma juga banyak menolak tawaran membintangi filem-filem yang akhirnya berjaya di pasaran. Karisma menolak membintangi filem Ishq 1997 berpasangan dengan Amir Khan. Namun filem itu turut menampilkan Kajol dan Ajay Devgan. Dan akhirnya Juhi Chawla yang membintangi filem itu. Karisma juga menolak membintangi filem yang berjudul Gupt 1997 yang turut menampilkan Kajol memegang watak villain. Akhirnya Manisha Koirala yang membintangi filem itu. Karisma juga dinyatakan menolak membintangi filem Ashoka the Great 2001 dan Talash 2003 yang kemudiannya dibintangi adiknya Kareena Kapoor. Karisma juga menolak tawaran membintangi filem Pride and Prejudice 2004 dan akhirnya Aishwarya Rai yang membintangi filem itu.
Selain menjadi legend di Bollywood, Karisma Kapoor juga muncul dalam siri TV yang berjudul Karisma The Miracles of Destiny pada tahun 2013. Karisma juga pernah menjadi radio joki di stesen radio 92.7 FM. Program yang dikendalikan Karisma di radio itu diberi judul Big Ma'am Saab, segmen khusus yang menampilkan tentang fashion dan lifestyle. Fakta lainnya tentang Karisma Kapoor, ketika dia memasuki industri filem Bollywood, dia selalu dijadikan bahan gurauan. Ada yang memanggilnya Ranbir Kapoor perempuan kerana wajahnya yang mirip ayahnya, dan ada juga yang mengatakan wajahnya seperti laki-laki. Sebab itu dalam satu wawancara, Karisma pernah mengatakan ketika dia memasuki industri filem Bollywood, tidak ada siapapun yang membantunya. Dia berusaha sendiri melakukan segalanya. Tidak seperti stakit zaman sekarang yang banyak dibantu. Di awal kemunculannya sebagai aktris dulu, dia jarang sekali diberi pujian untuk apa yang telah dilakukannya, kata Karisma. Karisma walau banyak berpasangan dengan 3 aktor Bollywood dalam filem-filem lakonannya, iaitu Govinda, Akshay Kumar dan Salman Khan. Namun dia juga pernah berpasangan dengan aktor-aktor top Bollywood ketika itu, di antaranya Aamir Khan, Shah Rukh Khan, Sunny Deol, Ajay Devgan, Jackie Shroff, Anil Kapoor dan lain-lain lagi. Sebab itulah dia merupakan di antara aktris top Bollywood. Fakta selanjutnya, Karisma juga banyak membintangi filem yang dibuat David Dhawan. David menganggap Karisma adalah lucky mascot atau maskot keberuntungannya. Karisma membintangi filem-filem yang dibuat David, iaitu Raja Babu, Andaz, Kuli No. 1, Jodwa, Hero No. 1, Bibi No. 1, Hasina Man Jayegi, Dulhan Hum Le Jayenge, Chal Mere Bhai, dan sebagian besar filem-filem ini menjadi box office. Fakta juga mencatatkan Karisma Kapoor bukan hanya mampu melakukan watak-watak komersial semata-mata, tapi dia juga mampu berlakon dengan baik watak-watak yang agak berat seperti dalam filem Zubaida, Raja Hindustani, Dil To Pagal Hai dan Fiza. Dia membuktikan kalau dirinya layak menjadi aktris top di Bollywood. Fakta lainnya tentang Karisma Kapoor, dia sebenarnya sejak kecil sudah bercita-cita ingin menjadi pelakon di Bollywood, namun tradisi keluarga tidak mengizinkan anak perempuan dan menantu perempuan menjadi pelakon filem. Datuknya Raj Kapoor yang memegang teguh tradisi itu. Raj Kapoor, datuknya, meninggal dunia pada tahun 1988 dan Karisma akhirnya menjadi aktris Bollywood pada tahun 1990. Ayahnya Ranbir Kapoor mengatakan dia waktu kecil selalu menirukan gaya aktris Sri Devi menari. Idola Karisma Kapoor ialah aktris Sri Devi dan Madhuri Dixit. Dengan Sri Devi dia tidak dapat berlakon bersama, tapi dengan Madhuri Dixit, Karisma dapat berlakon bersama dalam filem Dil To Pagal Hai. Okey guys, semoga anda yang ingin mengetahui dengan mendalam tentang aktris Karisma Kapoor ini telah mendapatkan sesuatu dari penjelasan kami dalam 2 episod tentang aktris ini yang kini berusia 47 tahun. Terima kasih kerana mengirimkan pertanyaan anda. Okey viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman anda ya. Pendapat atau komen anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan anda itu. Selain ruangan komen di bawah, anda boleh juga mengirimkan pertanyaan anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.